kukhalira kuno anthu anyamula makandulo ose ndi mmene zikukhalira kuno tsopano akuimba nyimbo ya mtundu wathu. Chenda sanje luzi tsani mitima kuti sa dali senso goleli nafe dimai osaopa osafoka Dr. Daliso Kabambe chaka chino boma mchana chaka chino Kansala Magwela chaka chino Daliso Kabambe akuimirira kuti chilima soso banga chilima ifeni mankonda ndipo yase ni sokolati Daliso Kabambe chilima likukumbukira somo banga chilima Daliso naesa kwenda mchelo mweyo tukukumbukira kwambiri sokolati wati bampa kukwama kwambiri akupemphera timbereka yepemphero chifukwa chimene mwatichitira masanau kuyambira masanau chofikira nthawi ino. Yehova titakupemphani kuti mukhale nafe, taonatu Yehova muli nafe, kuona asogoleri akuyankhula mfundo osati kunyoza. Tikuti zikomo chifukwa cha asogoleri amene wachifukwa ngati dziko takhala tikuwasowa asogoleri ngati amenewa. Taonatu yafika nthawi imene taona ine Yehova mwatipasa asogoleriwa, ndipo tikukhulupirira kuti Mulungu Mzimu Woyera amene makumbusa mukatikumbusaso ikafika siku la pa 16 lija pamene tikukasankha asogoleri athu. Tikuyamika chifukwa cha chimenechi, tikupempha zonsezi mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu, amen. Lomaliza tikaterende kuti tafika kumapeto kwenikweni kwa Nsonkhano. Wauona bwanji Nsonkhano nzanga kunja kukwada Isaac Salim? Nsonkhano apa mwamba plan anthu anatuluka ngakhale kwada koma anthu afika benta ino adakali malo ano zikonesa kuti ayi anthu anabwera ndi mtima ofuna kutamvera dimena napo chikondi kumene ali nacho pa chipando chimene unali Nsonkhano wamphamvu. Mr. President, tikuchitani congratulate another beautiful rally katikati mwa mzinda wa Blantyre. Kubwera kwa anthu kumeneku pano it's almost 10 minutes past 6 kunja kwada timankhula ndi mtsikana wina kuti wachokera ku Chirobwe. Zikukupatsani mangolomera otani zimenezi? Brian, dziko lathu likuyenda kusintha. Ndimanena kuti akhala 61 years mmene timalitenga dziko likwatsa munda nkuti tikupanga zinthu zonse dziko lino. Zovala tinali David Whitehead, sapato tinali ndi Butter Shoe Company, mafuta odzola ophikira chani tinali ndi Unilever Company, timapanga sugar toka Irovo, Brown and Capadon mapanga zosiyanasiyana, mabasi tinamba kupanga toka. Dziko la Malawi mu 1964 tikamati per capita income Malawi amapangira measure amalandira amapeza about $210 per capita pa year. Kuelekeza ni mundu waku China amene amapeza $163 per capita per year. Kuranda zoti Malawi ndi China, Malawi nali yolemera 1964 tikulitenga dziko likwatsa munda kuelekeza ndi lero. China uja wachoka pamene paja pa $163 per capita per year wafika 17,000 per capita per year. Kungokhala kuti wangokanika kudutsa America koma wayadutsa maiko onse. Pamene Malawi uja wachoka pa 163 pajafika 510.
ali dziko losaukitsitsa pa namba 4 pa maiko onse osaukitsitsa pa dziko lapansi. Ngakhale takhala pa ufulu odzilamulira utione Amalawi ndipo osauka. World Bank ikuti 75% ya Amalawi ndi osauka. Umangonera nyumba, tidakhalabe nyumba zozira, nyumba za maudzu, nyumba zophoma. Ukalowa nyumba ya Malawi lero 61 years down the line, mupeza kuti mipando ilimo munthu osaoneka bwino, yosakhala bwino. 91% of Malawians ali jobless. 9 mwa Malawi utaina aliwonse alibe ntchito. Ndi mmene lili dziko la Malawi lero. Ukapita nyumba za anthu umangoonera umphawi wakuti anthu wasali pa ntchito, sakupeza chilichonse. Nyumba zawo zibe magetsi, nyumba zawo zibe madzi. Muone infrastructure amene ya misewu ya kuno kwa Baruti, muone misewu adutsa ija amene kukonekera. Dziko lino ndi losauka kwambiri, and yet Amalawi ndi ogwira ntchito molimbikira kwambiri. Zati sautsa mu zaka 61 izi, ngakhale takhala pa ufulu odzilamulira ndi mavuto a utsogoleri atisautsa kwambiri. Anthu akhala kuyang'ana kwambiri za mimba yawo. Corruption too much katangale ndi amene wativuta zaka 61 izi. Nepotism, tribalism ndi amene ativuta mangosankhana kupatsana chifukwa uyu ali politically connected kwa ine, amachokera ine ndi zina zotero. Komanso sheer incompetence ya anthu, kusadziwa kuti akhoza kupanga chani kuti dziko lalisinthe. Ndi manena akuti mukayang'ana maiko a dziko lapansi lero, South Africa mkufunsa kodi South Africa yatukuka chifukwa chani? South Africa ili ndi miyala mtengo apatali, gold ndi zina zotero. Botswana yatukuka chifukwa chani? Ili ndi diamond ndi zina zotero. Kodi Zambia pakatipa ikuchita bwino chifukwa chani? Ali ndi copper ndi zina zotero. Kodi Dubai, Saudi Arabia, Kuwait ndi others alemera kwambiri? Maiko aja ni ma desert, alemera kwambiri chifukwa chani? Ali ndi gas and oil. Zonsezo Mulungu anatipatsa kuno, tili ndi miyala mtengo apatali, kuyambira kani ma rare earth, kandi ma gold, ma graphite, ma clinker, chilichonse dziko lino Mulungu anatipatsa. Mukayang'ana oil and gas Mulungu anatipatsa. Mukayang'ana nthaka yabwino Mulungu anatipatsa. Chilichonse anatipatsa. Ifeyo timene kukhala olemera kuposa Dubai, timene kukhala olemera kuposa South Africa, timene kukhala olemera kuposa maiko ambiri amene atizungulirawa. Koma lero ndife chitonzo cha dziko lapansi. Ambiri otizungulira panamangotiseka ife ifo ati dziko tikukanika kulitukula. Zativuta ndi utsogoleri. Chotero anthu ambiriwa akugona osadya, akugona nyumba osakhala bwino, alibe ntchito, akuyang'anayang'ana kuti utsogoleri ndi uti chaka chino ungatipatse tsogolo labwino. Ndiye timawunikira kuti fa UTM we are promising and pledging to Malawians we want to have total transformation ya ulimi wathu, total transformation yogwiritsa ntchito ma natural resources yathu ya migodi, gas ndi zina ndi oil ndi zina zotero. Tifuna tisinthe nkhani za tourism, tizapange ngati ku Seychelles, Madagascar amene atukuka ndi nkhani tourism. Ife zimenezo tizipange kuno, tipanga combine zonsezi. Amene atukukira ulimi ife situkira ulimi, atumikira za natural resources miyala mtengo apatali ife tipanganso zimenezo, atukukira tourism tipanga zimenezo. Tikazipanga blend zonsezi, dziko linolo mu zaka 5 lidzakhala atukuka kwambiri. Mukhala mukukapereka ma nomination papers kuyambira pa 24 pano ku Lilongwe. Mwampeza kale limene? Imene ndikukonza brand, imene ndikukonza ndikuonetsa posachedwa. Uziona posachedwa zichitike. Chifukwanso ena akumanena kuti kodi zokambirana zili pati ndi zipani zina. Tidakambirana sinathane yayi. Koma mukapereka? Brand. Nakuza kadi ukhala president wa dziko lino. Ukoyikira zimkhani meneyo. Ndukhala president wa dziko pa 16 September. Ndipo anthu se amene waona mavoti tameneyo. Ndipo oyenda nane kuli konse waona amene ndakubwerera. Tikuwina tu chaka chino tikuwina. Anthu afuna kusintha. UTM is coming to government. We are forming the next government. Mukwatsimikizira Malawi amene akutonera pano kuti mukhala babali. Ine babalot. Babalot. Munadzaonetsa Alfredo Kisikuno mukuchita field ma MPs angati across the country. Onse 229 constituencies tukupanga field ma candidate abwino ngati achina Fredo. Ndipo ifeyo tifuna kuti tizakhale the largest block in parliament. Mwandimva? Will be the largest block in parliament ya UTM. Ifeyo tapanga field ma candidates abwino kwa basi. Quality candidates mmodzi wanso ndineyo ndukaimaso kwatu. Fredo so nayo kawina, ine ndukawina, ndiye naambira ukawina. Komanso makansala tipanga field ma wards onse 550 dziko lino. We don't have much time. We don't have much time for our English audience. Nomination, the presentation of nomination papers will begin on 24th in the capital Lilongwe. We wanted to hear from you. Have you found a running mate this far?
we are still sorting out the issues of the running mate. So you will come to know about it as we go along the way. And we will unveil the running mate on the day that we'll be submitting our papers. And where are we in the issue of alliances? We haven't heard any progress from you. It's because we're still discussing. We are still discussing. When we have completed the discussions, we'll be the ones to call you to say, come over. We want to tell you what is the outcome of our discussions and negotiations. But you come to know it very, very soon. But you can assure followers of UTM that you will be on the ballot. I'll be on the ballot, yes, 100%. I'll be on the ballot. So no. And you win. You win the rest. And the UTM is winning. UTM is winning. We are forming the next government because we have a very good agenda. And therefore, Malawians, you can see the way the turn-up has been across the country. Almost every single whistle stop and rally. We have been having so many people that have come to listen to us, to hear from us. And therefore, we are forming the next government. We want to thank you for granting us this opportunity to ask you this question. Thank you so much, Brian. It's always a pleasure to talk to you. Thank you very much. Amenewo ndi President achipani cha UTM Nzanga Isaac Salima. Nzanga Isaac Salima watolanji pamenepo. Mawu ake ndomwe amanena pa nsonkhano kuti iwo wafuna kuzasintha zinthu m'dziko muno ndi amabwerezanso kapena kutsindika kuti akufuna kuti dziko lino lisinthe. Akuti ndokhumudwa kuti chitengeni ufulu dziko lino silinapindule kwambiri. Zimene zinkachitika kale zinasiyika ndi afuna kubwezeresanso zimene zinkachitika kale. Komanso anthu pano pa Blantyre chimene chandipasa chidwi chakuti anthu ndesanathawe, anthu adakalipo ndi asimikizira kuti ayi ife tikulowa mboma. Pakafika pa 16 pano adakalipo tikulowa mboma. Chabwino. Poti kunja kukwadanso tsopano 20 minutes past the hour of 6 Central African Time. Tikatere ndiye kuti tafikanso kumapeto kwa kulutsa kwathu komawu idapitirira pang'ono chifukwa idali ndi candlelight kumapetoko ndiye mafunika kuti ikhale ndi kamdima pang'ono. Ife ndi Our Times Television. Why are we here kuno ku Nsonkhano UTM? Very important question. Tili kuno chifukwa choti UTM komanso Dr. Daliso Kabambe anadzalipira ku Times TV kuti tidzaulutsire nsonkhano wawo kotera kuti nanunso kaya ndino MCP kaya ndino a Ford kaya ndino a chipani chanji kaya DPP